MP kilik nangkile bom aporahut Congress political party asong pen sitami amina jakong kache pherang pon bom asonsi kedam tang phai kunini phai thongke parni lakhaing kora trok Duarbaguri MEC constituency angkang diring hawaralong diring pathu aklamalong BJP lapen prekjam political party asong pen kedeng pon mati ke opon ajai me ke padopon ajok Karbiang Autonomous Council EM Richard Tokbi mati BJP asong atum ajakong Duarbaguri along kangrai Congress asong pen Duarbaguri MEC constituency angkang diring hawaralong diring pathu aklamalong ke padopon armu kangdang amailong dorsing lek thea hin pensi jepahem phuponlo lasolong jirening tia hin pensi mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinia jaime dengponlo bangso mailong aluhi aman pen Karbiang Autonomous Council EM abari mate non kikhi bom Karbianglong District Congress Committee Abdul Maipu rotoning ti chetong dunlo Mailong lam theke than pon hut nonang keleji MP akilik hut ingtang kring pen Duarbaguri ingkora trok constituency pen chepa hai ponang ji aphan BD sore la pen lam the jumisen pen than pon ro Karbiang Autonomous Council EM abarim rotoning tia hin pen pherang ke thing no kaning je pon ke non ke chari bom BJP a sarkar lake radaphan kache neklok a sarkar athema hormu ador ke paso pen ke chenglok Atogano along kido Karbi arada tuma phanta towar kaselampu amen pen bloksi kachong thui athe langdam tha non anta atogano kido Karbi arada tum keso ke boyhood peja agency pachar chong bomlang lasi rada tum ta matha dam tami ha congress a sarkar kido bom ahut ke claim asai ansi non anta do bomlang la sojok BJP la pen prekjam political party asong pen amithang asong aphan aning ka che the kavia job Congress asong along diring polling station along pen don plikebra troxy arada tum nang chepa ok dunlo alang tum bangke kupilama rada tum phan Congress adina ho food security act mon sing ho papas danglo right to information rad phan ke claim ke dam pi kupima alhai ke chini phan da pidanglo right to education RT act lo ke charli me sen pen hai claim pinangi dam pinangi pu aphan alhai Congress tum claim pidanglo non alang tum bangke ni litum jidwa ke mang haladang ai ek masidolo la possibility decision pledunda BJP claim bangpu Samson Ingti lapen Jiten lekthea tum pen kaning chi ponke Karbiang Autonomous Council EM in charge education Richard Tokbi kamatha ka hingno jok Duarbaguri diring dolamara alongta BJP a party hini bikoklo lake hun phangcho a group lapen Richard Tokbi a group henlo hun phangcho a party atuma phan ke thangta pipe lapen langpon pe lasi nilitum ke lason kipla kipleng a party ke ningdokte lasi non ke kimisen a sarkar longsi dodun popusi ningje pon Congress asong pen armukang dangamai long diring lekthea rong asa borsing lekthe ASDC asongja rajen lekthea tumta Congress along chepa ok dunlo bang somai long katu kawe pen bang pharoke thom se armu chetongsi RD dojot pen mai pichun ponlo News Desk report Karbiang Long Live